Ovisi ya MCA ũtũmĩe mamutha make. Nguluvunĩ. Wona itabia wanaume ũtinda mũtũmĩre tũindo katika group. By the way, no niwe nĩ kĩmũlyo. Imagine etwa na atũma. Atũma group-nĩ, magroup ama andũ aingĩ. Atũma, ama mũtũma syĩndũ isu nĩkĩ? No. Sana nyoyo no kambĩa kũtũmĩa ungu nyeli ũkumĩsya ungu wa. Nyoyo nĩ kalungu nĩ visa. Kũtũmĩa. Ndũkachome. Nye sana oyu, nye nĩ kumya ngũ, aingũne no. Ngũtũmĩe. Kana aiungu ngũtũmĩe. Mwana si mwathime. Nĩw'a andũ kuma atĩ mwana ũsu ti mwathime. Etu. Sana. Na aũme ala mũtũsyaĩte. By the way, wĩtũma mamutha maku ata. Masi. We, in your right senses, no ũkũne kĩndũ ũkatũma. I swear. No ũtũme. No. I've never. A whole MCA. Imeenda viral aje? Mheshimiwa. Mheshimiwa Muima. Ana Ngai nũnamũtethisye kaindo ku atũmie. Anaminania na ũsakũa wa atongwa. Isu no tũngiwe. Yu kathĩa ndanaĩ mũtũnge. Kau kamũmina piu. Lakini kĩla kĩvono vakwatĩe bonga points. Yu amanzi tonaka. Ĩkĩla matesi. Ithyĩ aka by the way tũyendaa andũ ma mũthemba ũsu. Eh? Nĩ mũndũ wendaa na ngiwa soko yake. Sini uchafua. Nĩ mũndũ wendaa na ngiwa soko yake, my friend. Sini uchafua. But, aũme be warned. But no, be warned. Kĩndũ kĩmwe. Be warned. Kĩndũ kĩmwe. Yo, ona simũ nĩ ya. No, yu kĩndũ kya mbee. Yo mũka osiata. Syana. Imagine. Na tena tule katika era ya social media. Yes. Ehe, andũ ma ward yake, parents. Isi syana sio sia. Asyai make. Na, asyai make. Na hatujataja mtu. Na hatujataja mtu. Wĩthukĩĩsye we. Ninge na wĩthukĩĩsye, ti shabiki waitũ. Ni shabiki. Mheshimiwa, by the way, that was bad. Na nĩ best. Na nĩ best, that was bad. Na ndaĩsye nũkwilĩlwa. Ninge yu na eti kĩnonekie. Lastly, twa nake. Kona. Junction. Kona. Junction, yes. Junction. Ndipo twaisi. That was so bad. Na heshima mwiso vya na twĩlĩtu tũu tũthiaa, matsi twĩlĩtu ani ũthuzenga. But kana mbukutu. Yu I pull ivisa yu, no lazima aiva. Ata. Aiva ũla ũtumie visa. Na nĩwona atumie, si ni alikuwa anatumia mtu na avĩtũkanya atũma nguluvu nenge. Atũma yu nguluvu ya andũ. Wandilikanie. Ndanatũmĩa yu mũndũ Sano kana mũndũ Masi. Na yu vandũ va visa yũke kwa Masi, yai kwa group ya andũ aingĩ. No wakwati. Wandilikanie jamaa wangu watumĩte message katika group na atumia i group iteyo. Ĩĩ. Aya. So, mũndũũme, aya, kwanza aya atumia kanisani. Yes. So uyu etumia Masi, for example, na vandũ watumia Masi, like, atuma group ni andũ aingĩ. Makueni Boys Alumni. Yes. Wow. Aile mũndũ ũngĩ kwanza yu wonie visa yake na vandũ va kwĩka ati amĩke ata profile. Atutaweta mũndũ. Visa ya unu na profile. Anaweza yu mpaka CEO amũkũnĩa.